Kardom don atum, areng ahu kapaso vek abang diya kachohang lapen hala areng keso vek abang apinan mate a-ex lam klar kachipi nanglitum tame long pu aphan ke FB along theklong longji. Lasi ilitum kechengsi chethan damlonang, areng ahu kapaso vek abang diya kachohang. Alangli kopi apotong diya kachohang lone, alangli ketheng ahokpet alam chinine pintong ketheng dam lone, rat atum ke kamanghu do. Lapu-an areng ahu kapaso ke eson bak alam thedungsi ketheng kechokji. Sita non abangke diya si chohang rong, lasi alangli kopi pisi kachethan ma rat aphan ilitum arjudun sinang. Nangli bang kethom arta kijum arloso atum aphan ketheng kechok dam pu alam ke nangliphan si akoi kedo. Lasi nangli ahokpet pen nangli ketheng damlo ma lapen kopi apotsi ketheng damlo? Kalanglo, nesi ketheng damlo. Lapen alanglitum aphan ketheng dam ke lapu henlo. Netum lam arjulonglo latum alam je sarmar pen chingki ba son ason keklem pu. Bang along karjulong pen, bang alam karjulong pensi netum edamsi ketheng damlo, kechok damlo. Lake netum chokchepiklo, netum Women Department aphan sitame, KSA aphan sitame ba police station sitame netum pale damdesi, netum si odam paprangdetpo, netum chokche-olo. Lapen Mukrang Bey ke-et alam phone along kachingki abang sitame, lake Mukrang Bey ke thang aling ta avedak ke, ba netum lahan le target dam kali, neke laphan le anong pajunoi puta kali, sitame lason, laso a-situation ahut Mukrang Bey alam jelo osomar atum chokchedetlo laso apot ke, lasi Mukrang Bey abangke thang chokche ave, Mukrang Bey ke-et abangke. Komatlo kechokche ke? Ladak ke mane misunderstanding dopiklo inut pen inut hedi. Mane ladak lam ke mix up laplo, lasi misunderstanding dokoklo amatsi min kenangji amonit ba netum ke-target dam abangke mane longledetlo. Nangli ke-target vek ke komat aphan? Lake netum longdamdedetlo, anke latum a-family nat pen sita pangsamon pulo, lasi non ladak netum pajutlo, anke non netum declarance pi kangtung ke Sar Mukrang Bey aphanlo, je netum laphan le pa-call kali lapen netum ke mane lasonlo, Komat asarmar pen lo kachingki ke? Lahai mane netum clearance long pameme lang mati khobor longchot le he. Lasi non abangke laso lahai alam abangke netum odamlo, chokchedetlo. Lasi non abangke diya nangchohanglo lapen Sar Mukrang Bey aphan sitame netum lason keklem dam abang chokchedetlo, alang thang apap ave lapen lahai along thangte involve ave. Lasi kadokave media atum sitame Mukrang sar a-video abang ka-edit, AI pen ka-edit tap, ba alangtum kabonai tap, lahai apot ka-delete-ji aphansi ne choningrilo, la-anvetlo. Areng ahu kapaso vek abang kopi pisi kachethan ma lake nanglitum ta chinilo. Alangli ke kachini pame mate bang alam karjulong, lason pensi alanglitum ketheng dam kechok dam pulo. Alangli si ladak abangke chokchedetlo. A-osomar atum choklem tahai, choklemkledet tahai. Latum aphan kedamtang pen tame lapuson ka-viral tap ke thekdun longpiklo. Latum pina an ajirpi do, ilitum kaike tame social media along theklong long sitame kachoklemdun pu a-proof abang avedet pensi non labang ta ketheng dam ajoinesi alangli si chokchedetlo. Lapen alangli areng keso vek abang a-ex husband alangli lam klar kachipi do, alangliphan tame amen enpondet. Lasi alangli lam klar kachipi alam arjan ilitum langlonang. So, kardom Karbi Anglong, nemen henlo Long. Lapen ne pi apotsi laso video abang ne chobonai nangkok ma pulote, alam abangke lalo, tuwe ne news along theklonglo he, mane nemen ta nang-enpondet mane. La komane hala Long pu famous lo mati Facebook along he. Ato la tong alambor pine pine he. Mane Dengjir latum along pen mane link doji pusi nangpu he. Sitame laso video aphuthak si ne laso video kevan-iklo. Lapen kecheng me kejut an nanglang-iklo. Neli nangchethan lerpo do-an apot ason same. Halaso ahut mane ajo apor 29 ajo, 29 ajo, porphai ko-an lo, 8:30 ma 9 lom lo he. Nephan phone nang-call lo inut dosa pima. Phone nang-call pen nephan nangpulo, mane nanglo ma Long ke, pulo mane nephan nang-call lo mati. Amat ne abang ta, o kalang lo, pulo anke. Arloso nephan nangpulo, nang number ke ne Anima Teronpi alongsi ke-en. Lasi ne nang call ta lo long thangthe bo. Yalo amat ne bang ta thangthe pu yalo he. Anke mane laso pen bang ke nang cut pet lo. Nang cut pet lo. Mane nang cut pet mane dolang mane nang arjulo yalo. Nangtum arjuri men kibom lang ma pulo. Ne chingki chikak lo pu ne than dak lo. Anke oi to pulo anke nang cut pet lo arloso bang. Apre ke 9:30 10 along ne nang call thulo mane, aso dia, mane so nang call thulo amat anke kipu bang ke pilo mane Women Society to netum ke pilo. Nijirpi han, nijirpi a boyfriend pensi kachingki arjulin ke mane kijui dam ta photo chikle ta ari chikroi chom chibam he titi car long hajat pilo. Anke nijirpi han bang ke arjulin ajoine break up dak lo pusi kaningje he, ne amen chinine sita Animas Teronpi si ne number kepi pi ya. Neli ta amen arjudunde he. Sitame chikak dak pulo anke laso apotsi alangtum nangpulo Women Society netum arum chinidet arum nangthandun tik jima long pilo. Amat ne ke arum chinine he. Sitame lapuson areng paso damji jaji pu ne chinine mati. Amat nijirpo ne FB along ke Sarkiri pu. Hala tove le nangtum theklongpo news along mane ne men ko lai bang he. Sarkiri pu. Laso mane number ne pilok lo. Amat latum pitong chingkine ne la-an chinine he. Laphan korde not pilo. Anke aphi nang call thulo. Anke pilo nangkipu ke, nephan ke, asarpimar atum ke, nangchekrong Women Society mati. Nephan nangpulo, long, netum ke phone ne chingki chingki, long, sitame amonit han ta nep nangji pu. Apinso han ta nep nangji pu. Anke kopilo nephan nangpu ke, apinso ke amu chopik pu, amu chopik pulo, anke nephan pilo nepu ke, nangjirpo atum jongsi inutba amu kecho, amonit do pulote, halaso amonit a number nangpipo nangtum, nangjirpo han pa call ra, amu nami ma pu pa bai non. Laso si netum apinso pen arloso han nep dampo. Pusonsi nangkaningje nephan. Alam bai lalo. Anke dolo ne chetheklong bom hedi mane anut kaprek atum nangpulo long achal bon, long achal bon pu. Sitame ne nanglitum aphan choningri parlo ne lason klemkle ahok ahang nang ne God promise nang ne lason klemkle. Ne paya se me yo God promise nang ne jata klemkle ne lason. Lapen ne ning sodunde ne. Anut kaprek atum nangmatha ason mati. Aning kesodun ajoine si a ex husband. Lalo, ahok lo ex husband lo, aphrang kedamtang alam ai, nam nang ke ta chinidetlo he, sitame non nephan nangkipu abang ke a ex husband si keklem, long si keklem, long si thengdamnon, jadamnon pu achal keklem, ya, nephan nangkipu. Sitame ne lason pu chinine mati, dam pen areng paso damre pen ekdom ali bithe thengdamre yare pu ne chinine mati. Lapen neke arloso atum aphan ta chinine mane haladak pilo anut kaprek atum non post lo, tove to dap ta ne theklonglo, mane arloso amen ne chinine, amen nangchethanthe nangkarju ta. Anke ladak news along theklonglo Dengjir pu. Anke anut kaprek atum nangpulo, mane long aning kesolo, mate Dengjir pensi kachingki bon latum, pilo he. Anke neke amonit aphan ta chinine mati, komat arloso tong Dengjir lone, kolo bang tong Dengjir lone, ne chinine mati. Sitame lasonsi nangpuronglo nephan. Mane aning kesodun, aning kehodun ajoine si la a ex han areng paso relo lasonlo, pilo mane rat atum nangkipu abang he, nangmatha abang he. Sitame ne sonsi. Ne paya same tame ne tangdetji. Ne paya same non nang, ne pi same ma tang ne tangdetji. Sitame ne lapuson ne toi longle, bang aphan toi longle lapen. Alangtum nangkorke pute ne ta chingkike mati. Athe bang nangkordetlo, first nangkekor ne receive ta receive dunde. Amat aphi nangke call thu ong ansi ne receive dun pi ya he. Alam ai lalo. Ketheng damji, kechok damji pu ke nephan ta nangthanthe mati, ne ta chinine mati. Mane Women Society, ne, nijirpi a boyfriend pensi, nijirpi a boyfriend aphan ke chikak daklo apinso, lasi non latum aphan nepji arloso pen pen, puchot mati han nephan ke. Ke neke thang alam chinine, mane hala Sarkiri pu, oso to news along theklonglo, Facebook along Sarkiri pu he. Laso number hodai dunloklo ne, mane latum abang ke chechini pi alo he. Anke lapuson alam klangji pu abang ke ne chechinine detlo la-an abang ke ne ta he. Halaso pen ne ching, mane number send dunde, jat dunde, receive dunde, thangthepo. Sitame non aphi ke nephansi lam nangpa-ongronglo mati. Anut kaprek aphan pupe si non glass goi thoi ke nephansi nangpurong. Ne thang kechokche ave kosonlo ne ta kedo thekpo ke. Lasi nanglitum aphan ne choningrilo, do-an ason sitame ne nangchethan daklo, lasi lam ta ne patute, patu ta thekthe, ne ahok alam si nangchethan daklo. Lapen mathanon nanglitum ta, neli ke mane lason klemkle neke chal kuri re, jat je, arloso Dengjir aphan ta neke chinine, amen ta chinine, ahem ta chinine, athe ana number pen nangkor hamlo, anke a Dengjir pu chini ta hala Sarkiri he, Sarkiri ke post ansi neke chinilang. Lasi do-an korte ingjir non mane brother sister punon hadi. Mane nephan nangputot inon, nephan kechokche ave. Lasi do, alam ai ne nangchethanji pu abang lasi do. Non ne non laso video si bonai nangkok ye.